יעצט האלט מען די גמרא די לעצטע שורה דף צדיק ד' עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכריה עליו השלום, למען די חודש לכ' ספאנסער רבי יורי עקשטיין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בן ימים בן רבי יעקב עליו השלום לעילוי נשמת די באבע רב זכרונו לברכה רבינו שלמה רבינו מציון עליו השלום. די גמרא האט דערמאנט ס'דא פלעצער וואס מען טרעפט אז מען רופט אויס מורי ורבותי מען זאל וויסן מען האט א טרייפה מעג מען עס קויפן פון די retailer אפילו פון א גוי. דאן קענסטו אריין גיין אין עטליכע די גרויסע סופערמארקעטס און זיכער קענסט קויפן כשר'ע פלייש, אין ShopRite קענסטו טרעפן פון פארשידענע companies, אין Walmart קען מסתמא טרעפן כשר'ע פלעצער, so אויב האט מען גוי'אישע retailers און מ'רופט אויס אז ס'איז געווען א, טאמער איז דער פלאץ ווי מ'רופט אויס ווען ס'איז דא א טרייפה, it wouldn't be a problem, טאמער רופט מען נישט אויס טאר מען נישט פארקויפן קיין טרייפות. זאגט די גמרא, ההוא טבחא דאמר ליה לחבריה, געהאט א butcher וואס האט געזאגט, א שוחט, דארט איז געווען די butcher און די שוחט געווען די זעלבע, האט געזאגט פאר זיין חבר, נאר רש"י זאגט right away, ס'איז נישט געווען קיין חבר. נאר מיט א double seal, פיין פיין פיין, זאג סתם די, מ'רעדט נישט דא, ר' משה צענוויט האט דא מעורר געווען אז דארט רעדט מען ווען מ'מעג קויפן פון א גוי ווען ס'האט א double seal, א הונדרעט percent. זאג סתם די די מושג אז מ', כ'וואלט ארויסברענגען די מושג אז מ'קויפט פלייש פון א גוי sounds so foreign, ס'איז דא וועגן וויאזוי מ'מעג, מ'וועט זען דא אין די גמרא וויאזוי מ'איז צוגעקומען צו די היינטיגע method, אבער ס'איז דא וועגן וויאזוי מ'מעג. so ההוא טבחא דאמר ליה לחבריה. איינער וואס איז א butcher א שוחט האט געזאגט פאר זיין חבר און רש"י זאגט by the way obviously ער איז נישט געווען זיין חבר they had some fighting issues צדיק ה עמוד א' האט ער אים געזאגט זאלסט וויסן וואס האסט פארפאסט האסט דיך געקריגט מיט מיר you lost out אי הוית פייס מינאי ווען דו וואלסט מיך איבערגעבעטן מי לא אוספי לך וואלט איך דיר נישט געגעבן משור של פטם דעבדי אתמול פון די גרויסע רעבישע קי פון די גרויסע בהמה וואס איך האב צוגעגרייט נעכטן איך וואלט דיך געגעבן די בעסטע part so you lost out by fighting with me. משור של פטם דעבדי אתמול. אמר ליה האט ער געזאגט, הע הע, דו מיינסט איך האב פארלוירן? אכלי משופרא שופרא, איך האב געגעסן פון די בעסטע part, סאך בעסער וואס דו וואלסט מיך געקענט וועלן געבן. אמר ליה מנלן, מנא לך, ווי האסטו געהאט access צו אזא גוט שטיקל פלייש? ער איז געווען דער שוחט פון די שטאט, אויב איך האב דיר נישט געגעבן, וויאזוי האסטו עס געהאט? אמר ליה האט ער געזאגט, דזבין מפלוני עובד כוכבים, איך האב עס געקויפט פון דער יענער און דער גוי, וספו לי און ער האט מיך געגעבן די בעסטע חלק. so לאמיר קלאר מאכן, די שטאט זענען די butcher, די שוחטים געווען אידן. די butchers זענען געווען גוים, זיי האבן געקויפט די פלייש פון די אידן, און זיי האבן פארדינגט אזוי in between די retail value, ווייל די מנהג אין די שטאט איז געווען, ווען ס'איז געווען א טרייפה האט מען מודיע געווען, so ממילא since מ'האט נישט מודיע געווען אז ס'איז דא א טרייפה, האט דער איד געמעגט קויפן פון די גוי און wouldn't be a issue. אמר ליה, זאגט דער שוחט, דו מיינסט דו האסט דו האסט אויסגעפירט, דו האסט געוואנען? לאמיך דיר קלאר מאכן, תרי עבדי, איך האב נעכטן גע'שחט'ן צוויי פון די בהמות, וההוא, דער וואס איך האב געגעבן פאר די גוי, טרייפה הוה געווען א טרייפה, קומט אויס, דו האסט באקומען פון אים, האסטו געגעסן טרייפה, so even though בדרך כלל האט מען אויסגערופן אז ס'דא א טרייפה, דא האט מען for whatever reason נישט אזוי געטון, מ'האט נישט געטון אזוי ווי די מנהג המדינה, און מ'האט פארקויפט פאר די גוי שלא כדין, די שאלה איז יעצט, דארף מען יעצט מודיע זיין פאר די גאנצע שטאט רבותי עטס האטס טרייפענע פלייש anything פון נעכטן איז טרייפה אדער נישט? וההוא טרייפה הוה אמר רבי האט רבי געזאגט איך פארשטיי נישט בשביל שוטה זה שעשה שלא כהוגן רופט אן די שוחט די שוטה די שוטה די שוחט איז usually געווען second in command געווען די רב און די שוחט יא אבער זעט און רבי האט אים גערופן די די וועגן די שוטה שעשה שלא כהוגן שוטה זה. פאר דעם איז יאסי זאגט פאר איז א שוטה ווייל ער איז געבליבן אין א fight, okay, ער האט נאך געוואלט זיין גערעכט אויך, ער האט נאך געוואלט אויספירן אויך, דאס איז טאקע א שוטה. so בשביל מאכן שלום, געוואלדיג. אמר רבי וכי בשביל שוטה זה שעשה שלא כהוגן, ער האט פארקויפט די פלייש נישט ריכטיגערהייט און ער האט אריינגענארט זיין חבר זאל עסן, ער האט געמיינט אז ס'איז כשר'ע פלייש, אנו נאסור זאלן אונז אסר'ן כל המקילין די אלע butchers פון די שטאט? זיכער נישט, רוב טבחים זענען אידישע שוחטים, קען מען אננעמען אז די פלייש איז כשר, מ'דארף זיך נישט דערשרעקן וועגן די once in a million מעשה. זאגט די גמרא רבי לטעמיה, רבי וואס האט מתיר געווען צו קויפן די פלייש פון די גוי גייט מיט זיין שיטה, דאמר וואס רבי זאגט אין א ברייתא, מקילין וטבחי ישראל, די butchers פון גויים, וואס די שוחטים, אידישע, שטעלן זיי צו די פלייש, בשר הנמצא ביד עובדי כוכבים, די פלייש וואס מען טרעפט ביי א גוי, איז מותר מעג מען עסן, ווייל רוב טבחים רוב שוחטים זענען אידן, און ממילא דער גוי האט זיכער נישט אליינס גע'שחט'ן ער האט געקויפט פון די אידישע שוחט, איז נישטא קיין חשש קען זיין ער האט פארקויפט בשר טרייפה, ווייל טאמער יא, וואלט עס געדארפט אויסרופן, און אפילו ביי די פאל ווען דער טבח דא, דער שוחט דא האט געטון עפעס שלא כדרך הישר, ער האט פארקויפט פלייש פאר די גוי נישט טרייפעדיגעהייט אן מודיע זיין, היות עס איז נישט געווען הוחזק אז ס'איז א טרייפה נאר אויף איין פלאץ, האט זיך רבי פארלאזט, you know what, אלע אנדערע געשעפטן קען מען אננעמען אז ס'איז זיכער געווען כשר'ע פלייש. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז אמר רבי, רבי האט געזאגט מפני שוטה זה דכוון ליה צעורא לחבריה, אין other words רבי האט אנגענומען אפילו די שטיקל פלייש איז really געווען כשר, ער האט געוואלט האבן די לעצטע ווארט האט ער געזאגט ליגענט און געזאגט אז ס'איז טרייפה, so ער האט געטון א terrible עוולה, איז מצד זיין חבר וואס זאגט אז ער האט געגעבן טרייפענע פלייש, וואלט מען היינט נישט אננעמען that he was serious about it. אויב אזוי אנו נאסר זאלן אונז אסר'ן כל המקילין אלע אנדערע געשעפטן זיכער נישט, היות מ'האט נישט אויסגערופן אז ס'איז דא טרייפענע פלייש מעג מען קויפן פלייש פון די גוי אין די שטאט אן קיין שום שאלה, היות לויט די butcher איז נישט באגלייבט צו זאגן אז ס'געווען בשר טרייפה ווייל מ'האט נישט אויסגערופן איז נישטא קיין חשש אז ס'קען זיין ס'דא טרייפענע פלייש ביי די butcher. און די גמרא איז מדייק, טעמא דכוון ליה צעורא לחבריה, ס'איז משמע לויט די צווייטע וועג, די reason פארוואס רבי האט מתיר געווען צו קויפן ביי די גוי איז ווייל די butcher האט דא געוואלט מצער זיין זיין חבר און נישט באגלייבט צו זאגן אז ס'איז א טרייפה, ער האט געגעבן טרייפענע פלייש פאר די גוי, אבער הא לאו הכי, דאס הייסט אויב וואלט די butcher געווען א איש נאמן ער וואלט נישט געווען אין א fight יעצט מיט א צווייטע, אסור וואלט געווען אסור צו קויפן פלייש אין אלע געשעפטן. so נאר דא וואס אונז ווייסן אז זיין reason איז געווען מצער צו זיין די חבר, פארדעם איז עס מותר ווייל מ'ווייסט באמת איז אלעס כשר. אבער אויב אונז האבן נישט קיין שום סיבה אדער א אנדערע נגיעה צו זאגן אז ס'איז געווען א טרייפה און ער רופט אויס זאלסט וויסן אז ס'איז א טרייפה איך האב עס פארקויפט פאר א גוי איז משמע מ'וואלט גע'אסר'ט אלע פלייש וואס מ'האט פארקויפט יענע טאג אין די גאס, אגב ס'איז נישט געווען קיין refrigerators וואלט מען געדארפט אננעמען מסתמא איז עס טאקע טרייפענע פלייש און מ'וואלט געדארפט מחמיר זיין. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן דאך געלערנט אין א ברייתא רבי אומר מקילין וטבחי ישראל די butchers זענען גויים און די שוחטים זענען אידן וואס שטעלן זיי צו די פלייש בשר הנמצא ביד עובד כוכבים מותר פלייש וואס מ'טרעפט ביי א גוי איז מותר. היות רבי האלט אז די פלייש וואס מען קויפט אין די גוי ביי די גוי איז בחזקת כשר, ס'קומט פון א אידישע שוחט, פארוואס זאל ער אסר'ן אלע פלייש וועגן איין גוי וואס האט געקויפט פלייש וואס איז נישט כשר? זאגט די גמרא שאני הכא דא ביי די פאל ווען די butcher זאגט אז ער האט פארקויפט טרייפענע פלייש איז עס זייער אנדערש, און אויב וואלט דער טבח געווען באגלייבט וואלט געווען אסור צו קויפן פון אלע stores, ווייל דא די איז חזק איסורא, דא איז דא מען ווייסט יעצט אז ס'דא טרייפענע פלייש אין די גאס, דער טבח האט געטון שלא כהוגן, ער האט עס פארקויפט, he shouldn't have sold it, און ממילא דא דארף מען חושש זיין, even אויף סתם אזוי דארף מען נישט חושש זיין, נאך די מעשה דארף מען יעצט חושש זיין אז דא קען זיין טרייפענע פלייש, אבער רעדט מען די ברייתא רעדט ביי א רעגולער פאל, ס'איז נישטא קיין הודאה אז ס'דא עפעס טרייפענע פלייש, דארף מען נישט מורא האבן אפילו אויב די seller איז א גוי. קומט אויס ס'גייט אויסקומען א גרויסע חילוק צווישן די צוויי וועגן אין די גמרא, לויט די ערשטע וועג, דער butcher איז מודה אז ער האט פארקויפט טרייפענע פלייש פאר א גוי און די butcher אן א הכרזה, even though אונז ווייס מען אז ער האט טאקע פארקויפט טרייפענע פלייש מיט דעם אלעם איז מותר ווייטער צו קויפן פאר די גוי אפילו בו ביום וועט אויך זיין מותר ווייל איך פארלאז מיך אויף די רוב און איך רעכן זיך נישט מיט די יוצא מן הכלל אז ער האט דא געטון א עוולה ער האט נישט מודיע געווען. אבער לויט די צווייטע וועג אויב איז דא א ריכטיגע סיבה אז מען האט טאקע פארקויפט טרייפענע פלייש פאר די גוי קען מען זיך שוין נישט פארלאזן אויף די רוב ווייל דער האט פארלוירן די חזקה, הירא חזקתו, און ער האט מודיע געווען אז ס'איז זיכער דא געווען בשר טרייפה ממילא איז די פלייש פון יענע טאג אסור טאר מען נישט עסן. ווייל לכאורה די נעקסטע טאג היות ס'נישט געווען קיין refrigerators מעג מען שוין קויפן ווייטער ביי די גוים ווייל פלייש פון נעכטן איז שוין לכאורה נישטא available, there was no way to preserve it for the next day. אז די PSA, די OU האט לעצטנס מודיע געווען יעצט נאך די שריפה ביי agri processors אז מ'זאל זיין זייער careful אז היות ס'דא א shortage אין פלייש די פרייז גייט לכאורה ארויפגיין זאל מען זיין careful נישט אריינצופאלן אין traps מענטשן וואס גייען מכשיל זיין מיט טרייפענע פלייש פאר ביליגער היות ס'דא מענטשן וואס גייען וועלן אויסנוצן די געלעגנהייט און פארדינען easy buck, זאל מען זיך ארומדרייען מיט עיניים פתוחות, נישט מיקל צו זיין אפילו אין פארשידענע זאכן וואס בדרך כלל איז מען מיקל, מען זאל זיין extra careful, ווייל נאך אזא סארט פייער דרייען זיך ארום שלענג און גייען try ען צו נעמען advantage פון די situation, זאל מען זיין זייער זייער careful. יא, יעדער גייט נעמען advantage, אזוי אזוי גייט די מציאות גייט שוין אן אויף אלע דורות, איך זאג איבער, you decide, we report, you decide. יא, אמר רב, בשר כיוון שנתעלם מן העין, דאס גייט זיין די rest פון די, א גרויסע חלק פון די שיעור היינט, פלייש שנתעלם מן העין, ס'איז געווען א שטיק צייט וואס מ'האט עס נישט געזען, אפילו א זמן מועט, ער האט עס געלאזט אויפן טיש, ער איז ארויסגעגאנגען כאפן א ציגערעטל, ס'דרייט זיך דארטן ארום א גוי, אסור, טאר מען עס נישט עסן, again, נישט אפילו וועגן א גוי, די חשש גייט זיין דא אין די גמרא, אז ס'קען זיין א עורב, א raven, וואס טראגט פלייש פון איין פלאץ צום צווייטן, האט גענומען דיין שטיקל פלייש און איבערגעלאזט עפעס אנדערש. תוספות לייגט צו אז אפילו ביי א שטאט וואס רוב שוחטים זענען אידן, עט די פלייש אויך זיין אסור אויב ס'בשר שנתעלם מן העין, ווייל איך האב מורא, קען זיין די עורב האט exchange מיט בשר נבילה פון א צווייטע שטאט וואס דארט זענען רוב butchers גוים און דארט איז רוב פלייש נישט כשר. תוספות לייגט צו אז רב'ס פסק איז נאר א חומרא וואס רב האט מחמיר געווען משום מעשה שהיה, מ'וועט באלד זען אביסל מער דערוועגן, אבער מן התורה דארף מען נישט חושש זיין אז קען זיין די פלייש was exchanged. דו רעדט וועגן ער איז געווען inside, ער איז ארויסגעגאנגען. די פייגלעך אמאל האבן זיך געדרייט אין די הייזער, so יא ס'איז געווען נישט געווען קיין real screens, אבער וואס אונז זעמיר צוגעוואוינט צו זאגן בשר שנתעלם מן העין, דאס איז נישט געווען די שאלה פון רב. אונז רעדט מען ווען מען שיקט פלייש מיט א גוי, די חשש איז, קען זיין די גוי האט עס exchanged מיט טרייפות משום איזה סיבה וואס ער גייט מרוויח זיין פון דעם. למשל, ער איז געווען זייער הונגעריג, ער האט עס געגעסן, יעצט דארף ער אנפילן די gap וואס ער האט געטון, גייט ער קויפן אין וואלמארט ביליגע פלייש, אדער כשר'ע פלייש איז זייער טייער, ער גייט עס פארקויפן און ער גייט דיך געבן די ביליגע פלייש, ממילא איז דא א כלל, אויב מען פרעגט אז אין אזא שטאט ווי היינט ווי ס'איז כמעט נישט שייך אזא סארט מציאות, ס'איז אזויפיל כשר'ע פלייש און די טרייפטע פלייש איז שווערער, גייט מען מסתמא מיקל זיין אז מען פרעגט א שאלה וועגן וואס איז שוין די סארט מיינונג, לאמיר זאגן אז די seal איז נישט double sealed, אזעלכע סארט זאכן מסתמא גייען די רבנים מיקל זיין, אבער מאכלים, again מען זאל פרעגן א רב, איך פסק'ן נישט חס ושלום, מען דארף יענעם question זאל מען פרעגן א רב. וואס? איז א real problem, מענטשן מיט גויטע איז א real problem, מ'האט שוין געזען, יא אבער exchange ן איז נישט אזוי ווייטע שאלה. so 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 למשל ביי מאכלים וואס זענען גרייט, למשל קאווע, איז דא א גרויסע חשש אן א חסימה. למשל לאמיר imagine ען דער גוי'אישע driver, דער Uber driver, ברענגט דיך א קאווע פון פון א היימישע פלאץ, און ס'גיסט זיך אויס, וואס מיינסטו גייט ער טון? ער גייט צוריק גיין צו די כשר'ע פלאץ נעמען נאך איינס? ער וועט גיין צו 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 Dunkin' Donuts קויפן א קאווע דארטן, עס אריינגיסן אין די cup, אפ clean ען די cup, ער גייט דיך עס אזוי ברענגען. so דארט דארף מען מורא האבן. again, מ'דארף פרעגן א רב טאמער, טאמער, אן א seal טאמער מ'דארף חושש זיין אדער נישט, אבער דא רעדט מען ביי א פלאץ פון די, די, די שוחטים, די שוחטים, די שוחט, הויך די דא, אונז האבן א שוחט דא פאר אלע שאלות קען מען פרעגן, די שוחטים פון די שטאט זענען אנשים כשרים, איז דא א ווייטע חשש, קען זיין א פייגל איז געקומען און ער האט עס אוועקגעכאפט און ער האט עס exchanged. מיתיבי, לאמיר דיר פרעגן א קשיא צו רב'ס הלכה פון א ברייתא. אונז האבן געלערנט רבי אומר רבי זאגט מקילין וטבחי ישראל אויב די butchers זענען גויים, די שוחטים זענען ערליכע אידן, בשר הנמצא ביד עובד כוכבים, די פלייש וואס מען טרעפט ביי א גוי, מותר מעג מען עסן, פארוואס? ווייל רוב שוחטים צדיק ה עמוד א' אינמיטן די עמוד, היות רוב שוחטים זענען אידן, איז זיכער דער גוי האט נישט גע'שחט'ן אליינס, נאר וואס דען, ער האט געקויפט די פלייש פון דער שוחט, און דער שוחט פארקויפט נאר פאר די גוי כשר'ע פלייש. זעהן מיר אויב אזוי אז אפילו פלייש איז נישט געווען אפגעהיטן, עס קומט דאך פון א גוי, דארף מען נישט חושש זיין, קען זיין א פייגל האט עס exchanged. רב האט געזאגט מען דארף חושש זיין, קען זיין א פייגל האט עס אוועקגענומען, וואס איז שוין עס אלעמען וויין, וועט זיין א פראבלעם. זאגט די גמרא ס'איז זייער אנדערש, ווייל נמצא ביד עובד כוכבים שאני. again, מ'רעדט דא ביי א שטאט וואס ס'איז נאר דא כשר'ע פלייש basically. אויב אזוי, די פראבלעם פון די פייגל איז being solved אפילו ווען ס'איז א גוי. נישט קיין חילוק ווער ס'איז, גייט אוועק טרייבן די פייגל. אויב אזוי פארדעם איז עס מותר באכילה. אויב די פלייש איז געלעגן אן קיין שמירה at all, דעמאלס דארף מען חושש זיין אז ס'קען זיין ס'איז נבילה וואס מ'האט געברענגט פון ערגעץ אנדערש דורך א פייגל. אבער היות די גוי ברענגט עס, די גוי קען זאגן אז ער האט עס געוואטשט א גאנצע צייט, און וואלט בי ווייל ס'איז נישטא קיין accessible קיין טרייפענע פלייש. תא שמע נאך א קשיא אויף רב פון א ברייתא. תשע חנויות, א famous משל, ס'איז דא ניין כשר'ע געשעפטן אויף איין גאס. כולן מוכרות בשר שחוטה, יעדע איינער פארקויפט כשר'ע פלייש. It sounds so weird, אבער כ'געדענק אין טאראנטא האט זיך אויפגעמאכט די פערדע רעסטוראנט אויף איין גאס. האט איינער געפרעגט דעמאלטס די store owner, איך פארשטיי נישט, what's your chance of succeeding, די פערדע רעסטוראנט, ווי גרויס איז שוין גאנץ טאראנטא, אבער אויף איין גאס, האט ער געזאגט, דאס וועט זיין known אזוי ווי כיכר השבת, ווייסט, די עסן גאס, קומסטו אהער, איינער פון די פיר עסטו קויפן, ווען איינער וויל עסן וועט ער קומען צו די גאס, so ס'איז א סגולה פאר פרנסה. so מילא, אמאל איז געווען ניין כשר'ע געשעפטן אויף איין גאס, ואחת המוכרת בשר נבילה, איינס וואס פארקויפט טרייפענע פלייש. ולקח מאחת מהן, דער איד walk ט ארויס פון איינע פון די געשעפטן, ער איז פארקלערט, ער טראכט פון א תוספות, מאינו יודע מאיזה מהן לקח, ער קען זיך נישט דערמאנען פון וועלכע ער האט געקויפט, אפשר האט ער געקויפט נבילה, אפשר האט ער געקויפט כשר, איז די הלכה ספיקו אסור, די פלייש איז אסור, ווייל קען זיין ס'איז נבילה. ובנמצא, אויב האט ער עס געטראפן outside אויף די גאס, הלוך אחר הרוב קענסטו גיין נאך די רוב, און היות רוב פלייש איז כשר, אויב אזוי איז עס מותר באכילה. so לאמיר זאגן ער האט געטראפן די פלייש אין די parking lot אין front פון די געשעפטן, האט ער געטראפן דארטן א bag פון פלייש, ער ווייסט נישט פון וועלכע געשעפט ס'איז, איז עס כשר, even though ס'איז געווען בשר שנתעלמה מן העין. אבער זעהן מיר דא אז אפילו די פלייש איז געלעגן אויף די ערד אן קיין שמירה, גיי איך אננעמען אז ס'קומט פון איינע פון די כשר'ע געשעפטן, מ'האט נישט מורא קען זיין א פייגל האט עס אהער געברענגט פון א אנדערע פלאץ וואס איז נישט כשר, לכאורה לויט רב וואלט מען געדארפט מחמיר זיין, זאגט די גמרא הכא נמי בנמצא ביד עובד כוכבים, מ'רעדט אז די גוי האט עס געהאלטן אינדרויסן פון די געשעפט, אויב אזוי איז עס נישט געלעגן אויף די ground, היות די גוי האט עס אפגעהיטן, דעמאלס דארף מען נישט מורא האבן, קען זיין מ'האט עס exchanged פון נבילה פון א אנדערע שטאט, but אין הכי נמי, טאמער ס'וואלט געלעגן אויף די floor וואלט מען געדארפט מחמיר זיין. תא שמע נאך א קשיא אויף רב פון א משנה מסכת מכשירין. שטייט אין די משנה מצא בה, ס'איז געווען א שטאט וואס ס'דא אידן און גוים וואוינען ביידע אין די שטאט, מ'האט געטראפן בשר פלייש און מ'ווייסט נישט אויב ס'איז כשר'ע פלייש אדער נישט. אם חי, אויב ס'איז רויע פלייש, הלוך אחר רוב הטבחים, אויב רוב שוחטים זענען אידן גייט מען אננעמען מסתמא האבן עס די אידן גע'שחט'ן די פלייש וועט זיין מותר. אויב רוב butchers שוחטים זענען גוים דארף מען חושש זיין, קען זיין ס'קומט פון א גוי ממילא די פלייש אסור. ואם מבושל, אויב ס'איז געקאכטע פלייש, הלך אחר רוב אוכלי בשר, קוק אן וואס זענען די רוב מענטשן פון די שטאט וואס עסן פלייש, ווייל אפילו אויב רוב butchers זענען אידן, אבער אויב רוב customers זענען גוים, דארף מען נאך אלץ חושש זיין, קען זיין דער גוי האט עס געקויפט און ער האט עס געקאכט מיט טרייפענע זאכן, איז עס נישט כשר, ס'האט נישט קיין שייכות ווער ס'האט עס גע'שחט'ן. ממילא אויב רוב אוכלי בשר זענען גוים, דארף מען חושש זיין קען זיין ס'איז געקומען פון די גוי, ער האט עס געקאכט און ממילא איז עס אסור. אויב רוב אידן זענען די קאכערס פון די שטאט, גייט מען אננעמען מסתמא איז די פלייש כשר. איז משמע אבער, פלייש וואס מ'האט געטראפן אויף די ערד אן קיין שמירה מעג מען עסן אויב רוב שוחטים און רוב אוכלים זענען אידן. די טענה האט נישט מורא קען זיין א פייגל האט עס דא געדזשאפט פון א צווייטע שטאט לכאורה א סתירה צו רב וכי תימא הכא נמי עסט אפשר וועלן זאגן אז ס'רעדט זיך נמצא ביד בנמצא ביד עובד כוכבים און ממילא עס איז קיינמאל נישט געלעגן אויף די ערד אן קיין שמירה אויב אזוי מבושל הלך אחר רוב אוכלי בשר וואס האט צו טון אויב ס'איז געקאכט אויב ווער רוב מענטשן פון די שטאט זענען ונחזור כ'האב א simple test אי די עובד כוכבים נקט ליה ווער האלט די זעקל איז עס א גוי אויב אזוי דארפסטו חושש זיין מסתמא האט ער עס געקאכט און ממילא איז עס אסור אפילו אויב די איד איז געווען די שוחט. ווי די ישראל נקט ליה אויב א איד האלט עס, נעם אן אז מסתמא איז די פלייש פון די איד אפילו אויב רוב קעכערס אין די שטאט זענען גוים. היות די משנה האט נישט געזאגט די דין פון די פלייש based אויף וואס איז אויף זיין הענט, זעהן מיר פון די משנה לכאורה אז די פלייש איז נישט געווען אויף אין די הענט נאר ס'איז געלעגן אויף די floor. און מיט דעם אלעם זאגט די משנה אז אויב רוב טבחים, רוב שוחטים, זענען אידן און רוב מבשלים זענען אידן איז עס כשר. לכאורה ס'איז א סתירה צו רב, זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן בעומד ורואהו, די איד שטייט פון די וואנט און ער זעט ווי ס'פאלט אראפ פון די באלבאס און ער גייט עס גיין נעמען, די איד דער מענטש walk ט אין די גאס און ער ווייסט נישט אויב ס'איז א גוי, ער האט נישט קיין אהנונג ווער ס'איז, so פון ווען ער drop ט ביז ער האט עס אויפגעהויבן איז נישט געווען דא קיין פייגל, איז אפילו אויב די באלבאס איז געווען א גוי, היות די איד זעט די פלייש פון ווען ס'איז אראפגעפאלן ביז ער האט עס גענומען דארף מען נישט מורא האבן, קען זיין אז א פייגל האט עס געברענגט פון א צווייטע שטאט אין exchange, לאמיר זאגן די אידן גייען די זעלבע winter coats אזוי ווי די גוים, מען זעט נאר פון די back, ער זעט א מענטש walk ט מיט א hood, ער קען נישט זען אויב עס איז א איד אדער א גוי, און by the time he gets there, ער watch ט עס א גאנצע צייט מיט א binoculars, אבער ער קען נישט זען ווער עס איז געווען, טאמער עס איז געווען א איד אדער א גוי, און ממילא אויב איז די פלייש רוי, רוב שוחטים פון די שטאט זענען אידן, און אויך די פלייש איז געווען מבושל, און רוב אוכלי בשר זענען אידן, איז עס מותר באכילה. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א קשיא אויף רב פון א משנה, צום לערנען מסכת שקלים. נמצאו בגבולין, טאמער מ'האט געפונען פלייש אינדרויסן פון ירושלים, טאמער ס'איז געווען צעשניטן איברים, דעמאלס דארף מען מורא האבן נבילות. In other words, if it was chunks of meat, גרויסע שטיקער בהמה פלייש, איז עס נבילה, דארף מען אננעמען אז ס'איז נבילה, ווייל די וועג איז געווען, אזוי האט מען זיך געפירט דעמאלס צו שניידן נבילה פאר גרויסע שטיקלעך און עס אזוי אריינגעווארפן אין די garbage, right? פארוואס זאל מען עס צעשניידן אויף קליינע שטיקלעך אז ס'גייט אין די garbage? און יעצט אויב איז עס געווען אבער חתיכות, אזעלכע קליינע דינע שטיקלעך פלייש וואס איז basically גרייט צו קאכן, רוב שוחטים זענען אידן, איז מותרות איז מותר באכילה, ווייל מ'זעט אז עס איז שוין געווען גרייט לאכילה, מסתמא איז געווען כשר געשחטן. נאר די שטיקלעך זענען געלעגן אויף די ערד. ס'איז מותר באכילה אויב רוב שוחטים זענען געווען אידן. זעהן מיר אויף דעם, even though עס איז געווען אן קיין שמירה האט מען נישט מורא, קען זיין א פייגל האט עס געברענגט פון א צווייטע פלאץ, נישט אזוי ווי רב. וכי תימא הכא נמי בעומד ורואהו, אפשר עסט מען ענטפערן אזוי, מען האט פריער געזאגט אז ס'רעדט זיך ווען די איד האט גע watch ט ווי ער drop ט עס און ער לויפט אים נאך און ער קען אים נישט כאפן, אויב אזוי דארף מען נישט חושש זיין פאר די עורב, איברים נבילות אמאי, אויב די איד האט עס געטראגן, פארוואס איז די גרויסע שטיקלעך פלייש בחזקת נבילה? אויב ס'וואלט געווען נבילה וואלט מען עס גע dump ט אין די garbage right away, היות די איד זעט דער מענטש שלעפט עס בהיסח הדעת, מוז זיין אז ס'איז נישטא קיין נבילה וועגן דעם, אויב אזוי קען מען אננעמען דער פלייש קומט פון די רוב פון די פלייש פון די שטאט און ס'זאל זיין כשר. אלא מאי זעהן מיר די משנה רעדט זיך ווען די איד האט נישט געזעהן אז די פלייש איז געפאלן פון די בעל הבית און ממילא אויב עס איז געווען צושניטן פאר שטיקלעך איז האט מען חושש געווען פאר גרויסע שטיקלעך אז קען עס נבילה און די בעל הבית האט עס אוועק געווארפן. קומט אויס די משנה איז אבער מתיר די קליינע שטיקלעך אפילו אן קיין שמירה און מען האט נישט מורא, קען זיין די פייגל האט עס געברענגט. לכאורה א סתירה פון רב וואס האט מורא וועגן בשר שנתעלם מן העין, זאגט די גמרא again, וועגן וועם רעדט מען דא? מידי טעם, וועגן וועם פרעגסטו די קשיא אלא לרב? הא איתמר עלה, אונז האבן געלערנט פשט אין די משנה אז רב אמר, רב זאגט, ווען איך זאג מותר מיין איך נישט literally קענסט אריינלייגן אין א sandwich, מותרות משום נבילה, אז ס'איז נישט מטמא, אבער ס'איז אסור באכילה, in other words, די חילוק אין די משנה צווישן פלייש וואס מ'האט געטראפן פאר קליינע ready to eat שטיקלעך versus גרויסע שטיקלעך איז לגבי טומאה, אז די גרויסע שטיקלעך טומאה זענען טמא, און ממילא גייט דער וואס עסט עס גייט עס באקומען נבילה, אזוי ווי איינער וואס עסט נבילה, אבער אויב איז עס קליינע שטיקלעך איז עס אסור באכילה, נאר קיין מלקות גייט מען נישט באקומען און עס גייט נישט מטמא זיין קיין נבילה, קומט אויס מותרות מיינט נישט מותר לאכול, נאר עס איז נישט מטמא, און דער וואס עסט עס גייט נישט באקומען קיין מלקות. ולוי אמר לוי זאגט מותרות אפילו באכילה, רב דינגט לוי דינגט זיך אויף רב און האלט. בשר שנתעלם מן העין איז מותר באכילה, און ממילא איז ער מפרש די משנה פשוט פשט, מען האט געטראפן די קליינע שטיקלעך מעג מען עס עסן all the way. קומט אויס פרעג מיך נישט קיין קשיא אויף רב ווייל ער אליינס האלט די משנה האט קיינמאל נישט מתיר געווען די געשניטענע שטיקלעך פלייש, די משנה האט נישט געמאכט קיין חילוק צווישן גרויסע שטיקלעך און קליינע שטיקלעך נאר לגבי דעם, דאס איז שיטת רב, אבער לוי אליינס האט געהאלטן אז ס'איז מותר באכילה all the way. יארן צוריק איז אין אמעריקע געווען א א מאמר מפורסם א known statement אז יעדע איד וואס דרייט זיך ארום אין אמעריקע האט א א גאנצע חזר'ל ביי זיך אין בויך. די השגחות זענען געווען זייער זייער שוואך, איז געווען אזוי זייער שכיח אז מען זאל האבן נישט כשר'ע פלייש, מען איז אריינגעפאלן אין טרייפות, און אפילו מען האט געגעסן, מען האט צוגעגרייט כשר'הייט, קען זיין מען האט אריינגעלייגט ingredients נישט כשר'הייט, מען דרייט זיך ארום מיט א חזר'ל אין בויך. now even though מען האט געקוקט אויף די signs פון אמאל איז געשטאנען גלאט כשר, איז געווען די און די רב המכשיר, וואס? אבער ניט יא, ס'האט געפליקערט, correct, די רויטע light האט אלעמאל געפליקערט, ס'האט קיינמאל נישט געארבעט, דריי אותיות זיכער נישט, שר אדער קש איז געווען, אבער כשר איז נישט געשטאנען, אבער על כל פנים, ס'איז טאקע געווען א השגחה, אבער די פראבלעם איז געווען די רב איז נישט געווען כשר, די רב אליינס האט געקענט זיין א מחלל שבת, ער אליינס געגעסן נבילות וטריפות, ביז ס'איז געקומען רבי אליעזר סילווער און נאך עטליכע רבנים, איך מיין ס'איז געווען הרב ראזענבערג דארטן, זיי האבן מסדר געווען די אגודת הרבנים, און זיי האבן בודק געווען אין די רב אויב איז ראוי צו געבן א הכשר אדער נישט. עס איז געווען א certain תקופה וואס ער האט ארויסגעשיקט א questionnaire צו די רבנים צו זען if you qualify. איינע פון די שאלות איז געווען צו ער האט האט געלערנט גמרא, one question, און טאמער האט א שיעור אין גמרא יעצט אויך. זיי careful, פאר א שוחט איז וויכטיג זאל האבן א שיעור גמרא, איך זאג סתם, ביסט יוצא מיט דעם. אבער על כל פנים, די response צו דעם איז געווען זייער diverse, ס'איז געווען צוויי teams, איינער זאגט wow ס'איז א גוטע, איין group פון שוחטים זאגט wow ס'איז א גוטע זאך, ס'איז געוואלדיג, מ'זאל קענען נאכגיין און זען טאמער ס'איז טאקע ערליכע שוחטים, די אנדערע האבן געזאגט אונז זעמיר נישט אין חדר, אונז זעמיר אליינס רבנים, אונז קען מען אליינס פסק'נען, ווער האט זיי געפרעגט? מ'האט שוין זייער שנעל געזען ווער ס'איז ראוי און ווער ס'איז נישט ראוי. זאגט די גמרא והא דרב, די פסק פון רב לגבי בשר שנתעלם מן העין מ'דארף חושש זיין פון פייגלעך, לאו בפירוש איתמר איז נישט געווען א הלכה פסוקה האט אויסגעקלאפט אין בית מדרש מ'זאל וויסן אזא הלכה, אלא מכללא איתמר מ'האט עס ארויסגעלערנט פון א מעשה. דרב הוה יתיב אמעברא דאשתתית, רב איז געזעצן אדער אויף א ferry אדער אויף א ברידזש פון די שטאט צו שתתית, חזייה לההוא גברא דהוה קא מכוור רישא, ער האט געזען צדיק ה' עמוד ב', ער האט געזען א מענטש האט געוואשן די קאפ פון די בהמה, א כשר'ע געשאכטענע בהמה, די קאפ אין די טייך, וואס געשענט usually, ער האט געוואלט כאפן א ציגרעטל מסתמא אדער באקומען א text message, נפל מיניה, די קאפ איז אריינגעפאלן אין וואסער אריין. וואס טוט מען? אזל אייתי סילתא האט ער געברענגט א basket ארויסצונעמען די קאפ פון וואסער, ס'איז א אינטערעסאנטע היכי תמצא, he went fishing for meat, יא ס'איז א היכי תמצא, שדי האט אריינגעלייגט די basket און ס'האט געהאט א baby, אסק תרין האט ארויפגעברענגט צוויי קעפ. These things happen. אמר רב האט רב געזאגט, עבדא נמי הכי, איז אזוי די נארמאלע זאך, א מענטש פארלירט א הונדרעטער און ער טרעפט צוויי, I mean this would be great, would be a great investment. אין other words, ס'איז קלאר אז ס'איז דא געווען א אנדערע קאפ פארדעם, יענע קעפ דארף מען חושש זיין, היות ס'איז נישט קלאר יעצט וועלכע קאפ ס'איז געווען, ס'איז נישטא קיין סימן אדער א טביעת עין וועלכע פון זיי ס'איז געווען, דארף מען חושש זיין, קען זיין ביידע זענען געווען טרייפות, אין other words אפשר איז דא געווען א דריטע און דו האסט ארויסגענומען די צוויי נישט כשר'ע, אסרינהו ניהלייהו טרייפות ביידע קעפ זענען אסור. נאר די ריטב"א איז מבאר, even though אונז האבן נישט חושש געווען טאמער ס'דא צוויי קעפ, נאך צוויי קעפ אפשר אין די וואסער אויכעט, אבער היות ארויף צוויי קעפ איז איינער פון זיי זיכער געווען דארטן פריער און ס'איז אסור. היות דו ווייסט נישט וועלכע ס'איז דארף מען אסר'ן ביידע. אבער תוס' לייגט צו, טאמער ס'וואלט נאר ארויפגעקומען איין קאפ, וואלט רב נישט גע'אסר'ט אלס בשר שנתעלם מן העין. ער איז דא געווען יעצט א גאנצע צייט, ס'איז מסתמא דער וואס איז אריינגעפאלן, ס'איז נישט געווען קיין פייגל וואס איז אריינגעקומען דערמיט, און ממילא דארף מען נישט חושש זיין וועגן אנדערע פראבלעמען, מ'וועט זאגן אז דער קאפ וואס איז אריינגעפאלן האט ער יעצט ארויסגענומען. אמרי ליה האבן חכמים געזאגט רב כהנא ורב אסי לרב, דאיסורא שכיח דהיתרא לא שכיח, איך פארשטיי נישט, האסט דאך דא צוויי שטיקלעך פלייש, האסט ארויסגענומען איינס וואס איז כשר און איינס וואס איז אסור, אדרבה היות רוב פלייש אין די שטאט איז בעצם כשר'ע פלייש, לאמיר גיין נאך די רוב און זאג אז ביידע זענען כשר. אמר ליה האט ער געזאגט דאיסורא שכיחא טפי, די פלייש וואס איז אסור איז מער שכיח, און די גמרא האט פארשטאנען אז רב האט געמיינט צו זאגן even though אין די שטאט איז רוב פלייש כשר, אבער דארף מען נאך אלץ חושש זיין, קען זיין א עורב האט געברענגט א צווייטע קאפ פון ערגעץ אנדערש and dropped it in the water פון א שטאט וואס רוב שוחטים און רוב butchers זענען גוים, און דארט איז שכיח אסור'דיגע פלייש. און ממילא פון די פלאץ זעהן מיר אז רב האט גע'אסר'ט בשר שנתעלם מן העין, אפילו אין א שטאט וואס רוב טבחי וואס רוב שוחטים זענען געווען אידן, ווייל קען זיין די עורב האט עס געטשעינדזשט פון א שטאט וואס רוב שוחטים זענען געווען גוים. זאגט די גמרא okay האסט מיר געפראווט אז ס'איז פון א מעשה, אבער וואסערע א חילוק לגבי הלכה, טאמער ס'איז א מעשה אדער הלכה פסוקה, וכי מכללא מאי, וואס איז א נפקא מינה ווי אזוי אונז האבן באקומען די information? Right? וואס איז די main point אז ס'איז געווען וועגן א מעשה? זאגט די גמרא פרוותא דעובדי כוכבים הוו, די מעשה איז געשען ביי א port ווי די גוים האבן געארבעט און ממילא קען איך אוועקשטופן די ראיה און זאגן אז רוב butchers זענען ישראלים, וואלט רב מודה געווען אז בשר שנתעלם מן העין וואלט געווען מותר, מ'דארף נישט חושש זיין קען זיין די עורב איז געקומען. די reason פארוואס רב האט דא גע'אסר'ט איז ווייל ס'איז געווען ביי א port ווי די גוים עסן ווי די גוים דרייען זיך און דארף מען חושש זיין אז ער ברענגט זיין סענדוויטש פון די היים, זיין בהמה'לע פון די היים. תימא איך וועל דיך ברענגען א ראיה אז דאס איז געווען די חשש פון רב, in other words אז די חשש איז פון די גוי נישט אזוי ווייט וועגן די פייגל, דקאמר להו ווייל רב האט געזאגט דאיסורא שכיחא טפי, ס'איז מער שכיח דא צו האבן טרייפענע פלייש, די reason איז ווייל ביי די פלאץ איז דא מער פלייש וואס איז אסור, נישט ווייל ער האט מורא קען זיין די עורב האט עס געברענגט פון ערגעץ אנדערש. So even though ס'איז משמע באמת האט די גמרא דוחה געווען די ראיה אז זיי האלט באופן כללי אז בשר שנתעלם מן העין איז אסור, מיט דעם אלעם די גמרא גייט ווייטער מיט דעם מהלך אזוי ווי מ'האט פארשטאנען פון אנהייב אז רב האלט טאקע אז מ'דארף מחמיר זיין. זאגט די גמרא אלא רב, רב אליינס וואס האלט אז בשר שנתעלם מן העין איז אסור באכילה, היכי אכל בישרא. In general, ווי האט ער געמאכט א סעודת יום טוב? קען מען דען האבן א השגחה יעדע סעקונד אויף פון ווען מ'האט גע'שחט'ן ביז ס'זאל אנקומען צו אים, ס'זאל נישט זיין קיין סעקונד אליינס, איז דען שייך צו עסן פלייש? זאגט די גמרא יא, ס'דא פארשידענע וועגן וויאזוי ס'איז מעגליך. Number one בשעתי', אז ער האט עס געגרילט גלייך נאכן שעכטן, ער האט געשאכטן א בהמה, האט עס גלייך ארויפגעלייגט אויפן פייער, האסט נישט קיין שאלות, דאיעלם עיניה מיניה, ער האט נישט ארויפגענומען זיין אויגן פון די בהמה ביז ער האט עס געגעסן. איבעית אימא אויב דו ווילסט איך זאגן א צווייטע תירוץ בציירא וחתימה, ער האט געמאכט א picture אויף עס, אדער א חתימה, ממילא איז נישט שייך אז מען זאל עס האבן exchanged. ואי נמי אדער א צווייטע זאך בסימנא, אז ער האט געמאכט א סימן מען קען זען אז מען האט עס נישט exchanged. כי האי דרבה בר רב הונא מחתך ליה אתלת קרנתא, אזוי ווי רבה בר רב הונא האט געמאכט א סימן אויף זיין פלייש, האט ער געמאכט דריי corners, אזא triangle, ס'זאל זיין א סימן אין די פלייש, און מ'זאל עס נישט קענען גנב'נען פון אים. Now, אין ארץ ישראל היינטיגע צייטן מיין איך, יא זאג מיר טאמער איך בין גערעכט, די מילכיגע ברקת האט רבי סטעפאנסקי געזאגט מאכט מען אויך triangles, טייל לייגן אריין א flag, שטייט חלבי, טייל האבן א separate boxes, אבער מ'מאכט עס triangles מ'זאל וויסן אז דאס איז מילכיג, ס'איז א סימן וואס מ'האט גענוצט צו וויסן ווייזן אז ס'איז אנדערש. ס'האבן stickers, יא, פארשידענע סימנים, flags, וואס? Okay, I'd rather not eat a edible sticker, but יא, קען זיין. עסט עס אדער נעמסט אראפ? אוי איך אויך, okay, שוין, so דו ווילסט נישט און איך וויל נישט, we're good. יעצט, so דער משל פון דריי corners דארף זיין אויף איינס פון צוויי אופנים, אדער ער האט עס געמאכט אויף א אופן וואס מען קען, א צווייטער קען עס נישט נאכמאכן, למשל, היינט וואלסטו לייגן די tape פון פארשידענע butchers, די פלייש, סאטמארע butcher געשעפט האט זיין tape וואס די גוי קען דאס נישט פעלשן, number two, ער טוט עס אויף א אופן וואס די גוי גייט אפילו נישט באמערקן אז ס'איז א סימן, ער לייגט א עקסטער שטיקל tape אויף א corner אזוי בדרך אגב וואס נאר ער ווייסט אז ס'איז דארט, דאס איז זיין סימן אז ס'איז דארטן, אבער איינער וואס זוכט א גוטע מהלך, טאמער וויל ער און ער האט נישט קיין special tape און ער וויל מאכן א גוטע סימן, א staple איז א געוואלדיגע סימן, ווייל וואס נישט שייך צו מאכן א staple נאכאמאל פונקט אויף די לאך, און דו קענסט זען אויב עס איז דא נאך א לאך, if it was tampered with, ממילא דאס איז א גוטע סימן, אויב איינער האט עס געטאטשט וואלט מען געקענט גלייך זען. זאגט די גמרא, רב הוה קא אזיל לבי רב חנן חתניה, רב איז געגאנגען באזוכן זיינע אייניקלעך, איז געגאנגען צו זיין איידעם רב חנן, איז אנגעקומען דארטן צו די ביי די עק ביי די ברעג פון טייך, חזא מעברא דקאתי לאפיה, האט ער געזען, wow, די שיף, די ferry just arrived, it's ready to take off, ער איז אנגעקומען פונקט אין צייט, יא, די feeling פון אנקומען א מינוט פאר take off איז א געוואלדיגע feeling, גייסט גלייך צו דיין seat און ביסט גרייט צו גיין, ס'איז א געוואלדיגע feeling. אמר אמר האט רב געזאגט מעברא קאתי לאפיה יומא טבא ליגב, די פאקט אז די שיף איז אנגעקומען, איך האב נישט געמאכט קיין reservations, איך האב עס נישט געארדערט, און ס'איז דא, איך דארף נישט ווארטן, ס'איז א סימן ס'גייט זיין א גוטע זאך דארטן ביי מיין איידעם. אז אריבער געגאנגען די טייך, אזל קם אבבא איז א האט אריין געפיקט דארטן דורך די לאך, דורך די crack, דאס איז not advice אז יעדער איינער זאל דאס טון צו די איידעם, but just in general, רב האט אזוי געטון, ער האט אריין געפיקט אין די לאך, ער האט געזען וואס טוט זיך דארט אין שטוב, אודק בביזא דדשא, האט אריין געקוקט דורך די split פון די טיר, חזא חייבותא דתליא, האט ער געזען ס'הענגט דארטן שטיקער פלייש, געשאכטענע פלייש, מ'גרייט צו פאר א סעודה, מ'האט צוגעגרייט פאר supper. טרף אבבא האט ער געקלאפט אויפן טיר, but before you knew it, נפק אתא כולי עלמא לאפיה, די גאנצע עולם איז געקומען מקבל פנים זיין, ראביי בורנסטין זאגט מ'האט געזינגען ימים און מ'האט געזינגען עוד ינובון, די אלע ניגונים וואס מ'דארף זינגען האט מען געזינגען, די גאנצע שטאט איז זיך צוזאמגעקומען. אתו טבחי נמי, די butchers וואס האבן געווען busy צוגרייטן די פלייש זענען אויך ארויסגעקומען, מ'האט basically איבערגעלאזט די פלייש אן קיין השגחה, ולא העלים רב עיניה מיניה, רב האט אבער נישט אראפגענומען די אויגן פון די פלייש, ער האט אכטונג געגעבן ס'זאל נישט זיין קיין בשר שנתעלם מן העין, אמר להו האט רב געזאגט צו די שוחטים, איכו השתא, ווען ענק וואלטן זיך פארלאזט אויף די שמירה וואס עטץ היטס די פלייש, ספיתו להו איסורא לבני ברת וואלט עטץ געגעבן טרייפענע פלייש פאר מיין טאכטער'ס קינדער ווייל למעשה you forgot about די פלייש און מ'האט עס געלאזט דארט ליגן נאך א מזל איך האב אכטונג געגעבן. אבער לא אכל רב מההיא בישרא even though ער האט אכטונג געגעבן, ער אליינס האט נישט געגעסן פון די פלייש. מאי טעמא פארוואס האט רב נישט אליינס געגעסן פון די פלייש? אי משום איעלומי אויב די פראבלעם איז געווען אלס בשר שנתעלם מן העין הא לא העלים ער האט דאך געקוקט א גאנצע צייט so what was his issue? אלא נאר וואס דען? דניחוש. קען זיין ער האט געהאלטן אז ס'איז עפעס א ניחוש, א נחש, א א אזוי ווי א. superstitious זאכן וואס מען טוט, די תורה לאזט נישט טון, די תורה זאגט לא תנחשו, ממילא since ער איז אנגעקומען האט ער געזאגט מיט די שיף אז ס'איז א גוטע סימן, האט ער נישט געוואלט גיין, קען זיין ער איז נכשל געווארן אין די איסור האט ער עס נישט געוואלט עסן, so היות ער האט געזען אז די סעודה, ער האט געזען וועגן די סעודה, און דורכדעם ער האט געוואוסט האט ער געפילט ער האט עובר געווען אביסל אויף די לא תנחשו, האט ער זיך געוואלט קנס'ענען ער זאל נישט הנאה האבן פון די סעודה. אבער זאגט די גמרא והאמר רב, רב האט אבער געזאגט כל נחש שאינו כאליעזר עבד אברהם, יעדע נחש וואס איז נישט ממש אזוי ווי אליעזר עבד אברהם איז כיונתן בן שאול, so אליעזר עבד אברהם ווייסט מען האט געמאכט די סימן ווי מען גייט טרעפן רבקה, טאמער ער גייט זאגן צו די מיידל קענסט מיר געבן אביסל וואסער, זי וועט זאגן שתה וגם גמליך אשקה, דאס איז א סימן זי איז די ריכטיגע טאכטער די ריכטיגע ווייב פאר יצחק, און ממילא זי איז געגאנגען אזוי איז טאקע געווען, based אויף די סימן האט זי געזאגט okay דאס איז טאקע די ווייב פאר יצחק. די מעשה פון יונתן, יונתן איז געגאנגען ער האט געהאט א שמש וואס איז מיטגעגאנגען מיט אים, איז געגאנגען דארט מלחמה האלטן מיט די פלישתים, they were stationed at a certain position, ער האט געמאכט א סימן גייט ער קענען געווינען די מלחמה יונתן מיט דעם מענטש אליינס אדער נישט, so האט ער געזאגט מען גייט פרעגן די מען גייט צוגיין צו די שומרים אויב זיי גייען זאגן דומו עד הגיענו אליכם בלייבטס שטיין דארטן ביז אונז גייען מיר קומען ענק אויסטשעקן, דעמאלס גייט מען נישט מלחמה האלטן ווייל דאס גייט ווייזן אז זיי זענען גיבורים, they are in control. אויב גייען זאגן עלו עלינו קומטס ארויף צו אונז מיט הכנעה, דאס איז א סימן אז אונז גייען מיר ארויפגיין, יונתן גייט ארויפגיין, יעלו און די פלישתים גייען זיין ירדו, ממילא גייט מלחמה האלטן זיי האבן געוואונען. די גוים די שומרים האבן טאקע געזאגט עלו עלינו, יונתן האט געוואונען מיט איין מענטש האט ער געוואונען די גאנצע מלחמה. so אזא סארט סימן that's a problem. אבער anything וואס איז נישט אזוי קלאר, אינו נחש הייסט נישט קיין נחש וואס איז אסור מן התורה. נאר רב האט נישט געזאגט איך גיי נאר פארן אויב ס'גייט זיין א גוטע סימן. ער איז געגאנגען and he enjoyed אז די שיף איז אנגעקומען right away. אויב אזוי פארוואס האט ער זיך גע punish ט און נישט געגעסן פון די פלייש? אלא זאגט די גמרא די reason ער האט נישט געגעסן די פלייש איז סעודת הרשות הוה, ס'איז געווען א סעודת הרשות, in other words א סעודה וואס א בת תלמיד חכם האט חתונה געהאט צו א עם הארץ, רב לא מתהנה מסעודת הרשות, רב האט נישט געוואלט הנאה האבן פון אזא סעודה, די גמרא זאגט אין פסחים, רבי שמעון זאגט, כל סעודה שאינה של מצוה, אין תלמיד חכם רשאי ליהנות ממנה, טאמער ס'איז נישט קיין תלמיד חכם קיין special סעודת מצוה, טאר נישט א תלמיד חכם הנאה האבן דערפון, און היות א עם הארץ האט חתונה מיט א בת תלמיד חכם, it's a downgrade ממילא איז עס אסור. זאגט די גמרא ווייטער, רב בדק במעברה, רב האט געטשעקט based אויף די שיפן טאמער ס'איז כדאי ארויסצוגיין, אויב ס'איז געווען גרייט איז ער געפארן, טאמער נישט איז ער נישט געפארן. now, ס'מיינט נישט אז רב האט געמאכט זיין decision totally נאר based אויף די שיף, ווייל דאס טאר מען נישט טון, דאס איז די לא תנחשו. ווייל אויב האט ער געהאט פארשידענע סיבות און ער האט געהאט plus דאס, דאס העלפט אים determine אויב ער זאל גיין ווייטער אדער נישט. שמואל בדק בספרא, שמואל האט אויפגעמאכט א ספר, און אזוי געטשעקט אז מ'האט א רמז, צו דאס איז די גורל הגרא, צו מ'מיינט אזוי ווי די ליובאוויטשער פירן זיך, try ען צו טרעפן א סימן אין א ספר, און אזוי האט ער געמאכט זיינע decisions. רבי יוחנן בדק ביניקה, רבי יוחנן האט געזאגט פאר א קינד, זאג מיך דיין פסוק, און based אויף זיין פסוק וואס ער האט געלערנט יענעם טאג אין חדר האט ער געמאכט זיינע decisions. דער ר"ן זאגט אז based אויף די סימן קען מען זיך פארלאזן אינגאנצן, אויף א קינד קען מען זיך פארלאזן אינגאנצן, און זיך פארלאזן based אויף זיינע ווערטער, די reason אויף דעם איז, דאס איז אנדערש ווי אלע אנדערע סימנים, למשל א ספר אדער די ברידזש, ווייל די דברי קטן זענען considered ממש אזוי ווי א נבואה, רבי יוחנן זאגט אין בבא בתרא, יום שחרב בית המקדש, ניטלה נבואה מן הנביאים, וניתנה לשוטים ולתינוקות, און ממילא זעט דא פון די גמרא אויך אז צו פארלאזן אינגאנצן אויף דעם די ארון ביאה issue, ווייל א קינד איז ממש אזוי ווי א בת קול, דאס איז זיכער נישט קיין פראבלעם. דאס האבן שוין געשמועסט אמאל אז די גמרא זאגט אז אילפא און רבי יוחנן האבן מחליט געווען זיי גייען ארויסגיין פון בית מדרש, זיי דארפן גיין עוסק זיין אין פרנסה, פארוואס מקיים זיין די פסוק די וואך אין די פרשה, אפס כי לא יהיה בך אביון, און ממילא א מענטש דארף משתדל זיין טון פעולות עס זאל נישט צוקומען צו קיין עניות. זיי זענען געווען דארטן אויפן וועג האבן זיי זיך אפגעשטעלט צו עסן, זיי האבן זיך אנגעלענט אויף א וואנט, האבן זיי געהערט א בת קול, צוויי מלאכים שמועסן, אז לאמיר אראפווארפן די וואנט אויף די מענטשן שמניחים חיי עולם, ועוסקים בחיי שעה, זיי גייען ארויס פון בית מדרש, זיי גייען עוסק זיין אין ביזנעס. האט דער צווייטער געזאגט, ניין, טו עס נישט, ווייל איינער פון זיי גייט זיין ראש ישיבה. so רבי יוחנן האט נישט געוואוסט אויב מען מיינט אים אז ער גייט זיין ראש ישיבה אדער אילפא, האט ער געפרעגט פון אילפא האסטו עפעס געהערט? האט אילפא געזאגט ניין, האט רבי יוחנן פארשטאנען אויב אזוי מיינט מען מיך, זאגט ער ער גייט צוריק און ער איז צוריק געגאנגען אין ישיבה אריין. זאגט דער חתם סופר, ס'איז מרומז אין פסוק, אפס כי לא יהיה בך אביון, א מענטש דארף עוסק זיין אין פרנסה ער זאל נישט ווערן קיין אביון, אבער דער פסוק זאגט ווייטער, ס'דא א יוצא מן הכלל, מען מעג זיך אינגאנצן פארלאזן אויפן באשעפער, אם שמוע תשמע בקול ה' אלקיך, אויב דו הערסט א קול, א message פון באשעפער, א בת קול, דעמאלס קענסטו צוריק גיין אינגאנצן לערנען. פארוואס? ווייל דער אייבערשטער גייט דיך, טאמער דו גייסט צוריק לשמור ולעשות כל המצוה הזאת, וואס וועט זיין מיט פרנסה, זאגט דער פסוק, כי ה' אלקיך ברכך כאשר דיבר לך, דער אייבערשטער גייט דיך בענטשן ממילא it's not a problem. און דאס איז דער זעלבער ר' יוחנן דא וואס מען זעט אז ער האט בודק געווען, ווי אזוי האט ער בודק געווען? דורך פרעגן א קינד. באבוב רב זאל זיין געזונט האט דערציילט אז זיין טאטע, ר' ר' שלמה האט א certain point מחליט געווען ער גייט מאכן א עליה און פארן קיין ארץ ישראל, ער גייט ארויף פארן קיין ארץ ישראל, and then suddenly the whole idea faded. האט ער געפרעגט שפעטער וואס איז געשען, האט ער געזאגט אז ער איז געגאנגען הגבה שבת ביי מנחה, זיין אויגן געפאלן אויף א פסוק, כ'מיין ער האט געזאגט די פסוק גור בארץ הזאת, האט דאס אנגענומען פאר א סימן, און that was it, it was over, there was nothing to talk about, דאס איז געווען זיין סימן, מיט דעם איז ער געבליבן. וואס קענסט, שטעל דיר פאר דו קענסט רעדן א גוטע עברית, כ'מיין, וואלט געווען, יא, אביסל אנדערש, דיין לעבן וואלט אויסגעזען אביסל אנדערש. okay. זאגט די גמרא, כולה שני דרב, אלע יארן פון רב, הוה כתב ליה רבי יוחנן, ווען רבי יוחנן האט געשיקט א letter צו רב, לקדם רבינו שבבבל, רב האט דאך געוואוינט אין בבל סא רוב פון זיין צייט, יא ער איז געקומען פון ארץ ישראל, אבער רבי יוחנן האט געשיקט בריוו האט ער געשריבן רבינו שבבבל, כי נח נפשיה, איינמאל רב איז נפטר געווארן, שמואל איז געווען די ממלא מקום, הוה כתב לשמואל האט רבי יוחנן געשריבן צו שמואל, לקדם חברינו שבבבל, האט אים נישט אנגערופן דער רב פון בבל. אמר האט שמואל געזאגט, לא ידע לי מידי דרבי אנא, איז נישטא עפעס וואס איך ווייס מער ווי אים אז ס'זאל זיך קומען ער זאל מיך רופן רב, ער זאל מיך רופן מיט א לשון רבינו, in other words ער האט געפילט אז טאמער גייט מען באקומען זעהן די letters ווי רבי יוחנן רופט אים סתם ווי א חבר האט ער נישט באקומען די ריכטיגע respect און כבוד התורה וואס פעלט אויס. כתב שדר ליה עיבורא דשיתין שני האט שמואל געשיקט א letter און אין דעם געשריבן די לוח פון 60 יאר, די לוח איז זייער א שווערע חשבון, ער האט אים געוואלט impress ן מיט דעם. אמר האט רבי יוחנן געזאגט אה, big deal, ס'איז נישט אזוי א גרויסע זאך, השתא חושבנא בעלמא ידע, כ'זע ער קען גוט math, so נישט פאר דעם גייט ער באקומען די title רבינו שבבבל. כתב האט שמואל ווייטער געשריבן, שדר ליה האט ער אים געשיקט תליסר גמלי ספיקא טריפתא, so קודם די number 13 לכאורה איז א גוזמא, אבער האט אים געשיקט 13 קעמלעך מיט שאלות פון ספיקות פון טריפות, און ער האט אים געפרעגט פארשידענע שאלות אין הלכות טריפות, די תוס' ברענגט צו א גירסא אז ער האט אים געשיקט 12 גווילי ספיקא טריפות, basically 12 בריוון פון שווערע שאלות פון טריפות. רבי יוחנן האט דאס געהערט האט ער געזאגט אמר לי רב בבבל אה ס'דא א חשוב'ער תלמיד חכם אין בבל, איזיל איחזייה לאמיך אים גיין זעהן. אמר ליה האט ער געזאגט צו א קינד, ער האט געוואלט וויסן אז מ'זאל עס טון, אמר ליה לינוקא, פסוק לי פסוקך, זאג מיך דיין פסוק וואס האסט היינט געלערנט. אמר ליה האט דער קינד געזאגט, ושמואל מת, די פסוק אין שמואל שטייט אז שמואל איז נישט געשטארבן. אמר האט רבי יוחנן געזאגט שמע מינה נח נפשיה דשמואל אז שמואל איז נפטר געווארן so there's no point אין גיין יעצט צו בבל אויב שמואל איז שוין נפטר געווארן. זאגט די גמרא למעשה ולא איז נישט ריכטיג, שמואל איז נישט נפטר געווארן, לא שכיב שמואל. נאר וואס דען, אלא און די מן השמים האט נישט געוואלט ער זאל גיין, כי היכי דלא ליטרח רבי יוחנן, רבי יוחנן זאל זיך נישט מטריח זיין ממילא פון דעם איז ער נישט געפארן. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, בית, תינוק ואשה, טאמער ער האט געבויט א הויז, אדער געבוירן א קינד, אדער ער האט חתונה געהאט, און די ערשטע ביזנעס וואס קומט נאכדעם איז ער מצליח אדער נישט מצליח געווען, אף על פי שאין נחש, even though מען טאר נישט זיך אינגאנצן פארלאזן אויף א נחש, יש סימן, in other words אויב וועט ער מצליח זיין אפילו די נעקסטע מאל, איז דאס א גוטע סימן, אדער אויב האט ער יעצט מצליח געווען מיט איינע פון די זאכן, ער גייט אריין א ביזנעס deal און איז doing well, איז דאס א סימן, בנוסף צו אנדערע reasons ער זאל ווייטער טון די deal. so, נחש אינגאנצן איז אסור, אבער א סימן איז מותר. זאגט בן יהוידע, נחש לגמרי איז אסור איז מרומז אין די פסוק, די פסוק זאגט, אל תפנו אל האובות. די משל וואס די גמרא געבט דא איז דריי זאכן, א פרוי, א הויז און א קינד. אובות איז ראשי תיבות אשה, בית און תינוק, ראשי תיבות אובות. ר' שמואל האט צוגעלייגט אז פאר סימן איז מותר מיט די זאכן, שטייט אויך אין די חזל, מעשי אבות סימן לבנים, אבות, אשה, בית און תינוק איז א סימן לבנים, דאס איז מותר אן ביאת אשה. אמר רבי אלעזר, והוא דחזק תלתא זימני, ס'הייסט נאר א סימן אויב ער האט שוין געטון דריי מאל, דאס הייסט מצליח געווען אין ביזנעס אדער נישט מצליח געווען דריי מאל איינס נאכן צווייטן, דכתיב אזוי ווי שטייט אין פסוק יוסף איננו ושמעון איננו ואת בנימין תקחו, יא, I'm sorry? ס'איז א סימן. איך הער וואס דו פרעגסט, איך ווייס נישט. פון די קשיא זעה איך די תירוץ. אז דו ווייסט די תירוץ, so זאג. יא, יעקב האט געזאגט יוסף איננו ושמעון איננו ואת בנימין תקחו אלי היו חילונות. so יעקב, די קינדער האבן פון יעקב געוואלט מיטנעמען בנימין, האט יעקב געזאגט, ער האט שוין פארלוירן צוויי קינדער, טאמער וועט מען נעמען בנימין וועט שוין זיין דריי מאל, וועט שוין די סימן זיין א חזקה פון דריי מאל, און ממילא גייט האבן נאך אסאך צרות האט ער נישט געוואלט. בעו מיניה רבינא מרב, דער רבינא געפרעגט א שאלה פון רב, בחרוזין מהו, אויב מען טרעפט פלייש אזוי ווי עס איז אמאל געווען אזא ring, אזוי א שטיקלעך ארום און ארום, איז דאס גענוג א גוטע סימן אלס בשר שנתעלמה מן העין און ס'איז מותר, אדער נישט? אמר ליה האט ער געזאגט אל תהי שוטה בחרוזין, דארפסט מיר נישט פרעגן וועגן די שאלה וועגן חרוזין, ס'איז אן קיין שאלה, הרי זה סימן ס'איז זיכער גוט. ווייל even though אין בבא מציעא זעט מען אז מחרוזת של דגים הרי אלו שלו איז נישט קיין גוטע סימן פאר אבידה, זאגט תוס' אין הכי נמי לגבי אבידה איז נישט קיין גוטע סימן אוועקצונעמען פון יענעם, נאר וואס דען מ'דארף האבן א שטערקערע סימן, אבער לגבי די חשש פון בשר שנתעלמה מן העין איז גענוג אפילו אזא סארט סימן. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אז ס'איז נישט געווען א שאלה אויף give and take נאר אמר רבינא אמר רב בחרוזין הרי זה סימן ביי פלייש מיט א ring איז עס א גוטע סימן ס'איז נישטא קיין פראבלעם אלס בשר שנתעלמה מן העין. ר' נחמן מנהרדעא איקלע ביה לגבי רב כהנא לפום נהרא, ר' נחמן פון נהרדעא איז אנגעקומען צו רב כהנא ביי די עק פון טייך במעלי יומא דכיפורי ערב יום כיפור. אתא עורבא, ס'זענען געקומען די רויב פייגל, די ravens, שדו כבדא וכלייתא, זעט אויס דא עפעס א special זאך פון kidneys און לעבער, but he dropped kidneys און liver דארטן אין די גאס. אמר ליה האט רב כהנא געזאגט צו רב נחמן שקול ואכול קענסט עס רואיגערהייט עסן, האידנא דהתירא שכיח טפי, א טאג ווי היינט איז רוב פלייש כשר, ערב יום כיפור האט מען שוין געהאט אויבן אז אין גליל האט מען געגעסן אסאך פלייש, און ממילא קען מען אננעמען ס'איז זיכער כשר'ע פלייש מען דארף זיך נישט זארגן וועגן א שאלה, ס'איז קענסט עס עסן, מ'דארף נישט חושש זיין קען זיין ס'קומט פון א טרייפענע בהמה ווייל רוב בהמות היינט זענען נישט קיין טרייפות. רב חייא בר אבין איתעביד ליה כרכשא בי נדני, ס'איז פארלוירן געווארן די large די rear intestines פון א בהמה צווישן זיינע פעסער וויין אין א שטאט וואס זענען געווען רוב אידן און נאכדעם איז ער צוריק געגאנגען ער האט געטראפן די פלייש it was very similar it looked similar צו די פלייש וואס ער האט פארלוירן. אתא לקמיה דרבינא האט ער געפרעגט פון רבינא אויב ער קען אננעמען אז דאס איז די פלייש אדער נישט. אמר ליה האט ער געפרעגט אית לך סימנא בגויה דו האסט א סימן אז דאס איז די שטיקל פלייש? איז אמר ליה האט ער געזאגט לא אית לך טביעת עינא בגויה דו האסט א טביעת עין דו קענסט עס identify ען like it looks familiar to you, אמר ליה אין האט ער געזאגט יא, אבער האט ער געזאגט אם כן אויב אזוי זיל שקול קענסט עס נעמען ס'איז נישט קיין שאלה. רב חנינא חוזאה איתעביד ליה גבא דבישרא he lost a rack of ribs יא אזא סארט זאך יא אזוי הייסט עס rack of ribs stack of ribs rack of ribs האט געהאט א גאנצע שדרה basically פול מיט פלייש אין א שטאט וואס איז געווען רוב שוחטים זענען געווען אידן און ער האט געוואלט וויסן אויב דאס איז די פלייש וואס ער האט פארלוירן. אתא לקמיה דרב נחמן, אמר ליה האט ער געזאגט אית לך סימנא בגויה, האסט עפעס א סימן אויף דעם? אמר ליה לא. אית לך טביעת עינא בגויה? אמר ליה אין. האט ער געזאגט אם כן זיל שקול אויב אזוי קענסטו עס נעמען. רב נתן בר אביי איתעביד ליה כבירא דתכלתא, ער האט פארלוירן דארטן א גאנצע שטריק, א גאנצע roll פון תכלת וואל, און די חשש איז דא א imitation פון תכלת וואל וואס הייסט קלעי אילן, קלעי אילן איז אסור, האט ער מורא געהאט קען זיין דאס איז קלעי אילן, אתא לקמיה דרב חסדא טאמער קען זיך פארלאזן אז דאס וואס ער האט געטראפן איז די ריכטיגע אדער ער דארף חושש זיין אז ס'איז פון די פאלשע, אמר ליה אית לך סימנא בגויה האסט א סימן אויף דעם? אמר ליה לא, אית לך טביעת עינא בגויה? אמר ליה אין, האט ער געזאגט אם כן זיל שקול קענסטו מקיים זיין די מצות דאורייתא פון ציצית. אמר רבא, מריש הוה אמינא אנהייב האב איך געזאגט סימנא עדיף מטביעת עינא אז א סימן איז שטערקער ווי די טביעת עין, דהא מהדרינן אבידתא בסימנים, מען זעט אז מען געבט צוריק א אבידה ווען יענער זאגט סימנים געבט מען צוריק א אבידה, ולא מהדרינן בטביעת עינא, טאמער דער מענטש איז נישט קיין תלמיד חכם, טביעת עין אליינס won't be enough, אויב די מענטש איז א תלמיד חכם שטייט שוין אין די גמרא אין בבא מציעא מען געבט צוריק מיט טביעת עין, אבער אויב א מענטש איז נישט קיין תלמיד חכם געבט מען נישט צוריק מיט טביעת עין נאר מיט א סימן, זעט מען אז סימן איז שטערקער. אבער השתא דשמעתינהו להני שמעתתא, נאכדעם וואס איך האב געהערט פון די אלע מעשות וואס יעצט פארציילט אז מען פארלאזט זיך אויף טביעת עין אפילו לגבי אסירים, אמינא טביעת עינא עדיפא האב איך געזאגט אז טביעת עין איז שטערקער. דאי לא תימא הכי טאמער זאגן אז טביעת עין איז נישט גענוג, היאך סומא מותר באשתו וויאזוי קען מעג א בלינדער זיין מיט זיין פרוי? אדער ובני אדם היאך מותרים בנשותיהם בלילה? מען קען דאך נישט זען. אלא נאר וואס דען בטביעת עינא דקלא זיי דערקענען די קול. אויב אזוי הכא נמי בטביעת עינא, בטביעת עין קען מען זיך פארלאזן, זעהן מיר אז טביעת עין איז שטערקער ווי א סימן. אמר רב יצחק בריה דרב משרשיא תדע לך כ'וועל דיר ברענגען א ראיה אז טביעת עין איז שטערקער פון א סימן, דאילו אתו בי תרי ואמרי ווען צוויי עדים קומען זאגן פלניא דהאי סימניה והאי סימניה, דער מענטש מיט די רויטע קלייד און מיט די בלויע cap קטל נפשיה האט געהארגעט א מענטש, now זיי קענען נישט identify ען צווישן א רוב פון מענטשן, לא קטלינן ליה גייט מען אים נישט הרג'נען, that's not enough, עס דארף האבן מער סימנים צו וויסן אז דאס איז ער, but ואילו אמרי אויב זיי גייען זאגן אית לן טביעת עינא בגויה אונז ווייסן אז דאס איז דער מענטש אונזערע אויגן דערקענט אז כ'ווייס נישט וועלכע סימן, it looks like him, גייט מען אים הרג'ענען, קטלינן גייט מען אים יא הרג'ענען, זעהט מען אז טביעת עין איז שטערקער ווי א סימן. אמר רב אשי תדע דאילו אמר ליה איניש לשליחא, א מענטש וואלט געזאגט פאר זיין שליח, קרייה לפלניא דהאי סימנא והאי סימנא, טרעף מיך דער און דער מענטש מיט דער סימן, די רויטע cap מיט די בלויע הויזן, ספק ידע ליה, ספק לא ידע ליה, קען זיין ער גייט וויסן ווער עס איז, קען זיין נישט וויסן ווער עס איז, אבער ואילו אית ליה טביעת עינא בגויה, אבער אויב דער שליח גייט דערקענען דעם מענטש, כי חזי ליה ידע ליה, אויב ער וועט אים זען, וועט ער וויסן אז ס'איז אים, זעהן מיר אז טביעת עין איז שטערקער. רש"י זאגט, פרעג מיך נישט אויב אזוי, פארוואס זאל מען צוריק געבן א אבידה בטביעת עין, פאר אפילו פאר איינער וואס, אויב אזוי זאל מען צוריק געבן א אבידה אפילו פאר איינער וואס איז נישט קיין תלמיד חכם, זאגט רש"י ווען ס'קומט צו געלט, האט מען מורא מ'וועט זאגן ליגנט. גזל ועריות, נפשו של אדם מתאוה להן און חמדתן, קען מען נישט trust ן, ווען ס'קומט צו געלט זאכן קען מען זיך נישט פארלאזן אויף דעם, on that note, thank you for listening, have a wonderful evening.